Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav rov qab los tham pem me ntsis txog ntawm ib yam los yog ib qho uas ntawm ntau ntau qhov uas pom tau hais tias yog peb pom raws li qhov kuv hais ntawm no no mas nws yuav thiaj tau yooj yim thiab txhua leej txhua tus yuav ua tau no yom, kuv ntseeg li ntawd. Ces yam ntawm no no ces qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces peb yuav tau siv tus saub William los yog tus William Indicator xws li tus uas nram qab qhov kuv muab tso rau nram qab ntawm no xws li yog tus ntawm no yom. Ces tus ntawm no no ces peb yuav coj los ntsuas hais tias ua li lub caij nyoog twg yog lub caij peb yuav nyob rau sab buy los yog sab sell no yom. Ces qhov peb yuav paub tau hais tias peb yuav buy los yuav sell no no ces peb yuav tsum saib hais tias ua li tus saub los yog tus William ntawm no ne yog nws tseem nyob sab saud xws li ntu ntawm no no ces peb yuav nrhiav chaw buy xwb xwb no. Ho yog ntu uas nws nyob rau sab qab 50 xws li ntu ntawm no no ces peb yuav nrhiav sell xwb no na. Ces kuj tsis tau txhais hais tias yog hais tias thaum peb pom kiag nyob saum no no ces peb yuav tsum muaj buy xwb xwb no, nws kuj tsis txhais li ntawd thiab. Nws kuj ho tsis txhais hais tias thaum muaj nyob rau sab hauv no ces peb yuav tau muaj chaw sell xwb xwb, nws kuj tsis yog li ntawd thiab. Tab sis yog peb uas tos tau li kuv hais no no ces xws li qhov peb pom qhov thawj thawj qhov ntawm no no ces nws nyob sab saud tab sis mas nws yuav tsis muaj buy rau peb na yom, rau qhov nws uas mus luv luv saud xwb ces nws los lawm no ces txhais tau hais tias qhov ntawm no no mas yog qhov uas nws sell nyob rau ntawm qhov time frame loj tshaj nws no na yom, ces nws thiaj tsis muaj buy rau peb no. Ces thaum peb to taub hais tias peb yuav buy thaum twg sell thaum twg no ces yog peb saib raws hais tias txoj kab no nws nyob sab saud los sab hauv no na yom. Ces yog uas qhov zoo tshaj no mas yog peb qhib ob daim duab ua ke los yog ob daim screen ua ke, es ib qho time frame loj qhov time frame me ntawd no mas nws yooj yim dua. Tab sis tseem peb qhib tsis tau li ntawd no los thaum peb pom tau hais tias yuav muaj buy muaj sell ntawd peb tig saib seb daim loj qhov loj ntawd nws pom tseem yog nyob rau sab ntawd no na yom. Ces xws li cov uas kuv kom tseg ntawm no no ces sab ntawm no yog sab buy, ces txij txoj kab liab liab ntawm no rau ntawm no yog sab sell. Ces vim li cas no ces yog li qhov kuv hais ntawd xwb, li ntu ntawm no no ces nws nyob sab saud, li ntu ntawm txoj kab liab liab no rau nram no no ces nws nyob sab nrad xwb. Ces thaum peb paub li no lawm no ces peb yuav tau mus pauv rau qhov time frame me uas kom nws haum rau qhov time frame loj ntawd no na yom. Rau qhov peb nyob twj ywm rau qhov time frame loj xwb no ces nws yuav muaj chaw caum viab zog ces tej zaum peb yuav nkag tsis laib thiab. Xws li hais tias yog peb saib raws li ntawm qhov no xwb no ces nws kuj yog ib qho nyuaj rau peb buy los yog peb sell kuj tsis muaj chaw zoo no na yom. Ces ntawm qhov time frame loj mus rau qhov time frame me no mas peb yuav tsum suav kom nws tau li uas nim no rau tus qwv pam sib txawv no na yom. Rau tus qwv pam sib txawv tab sis koj muaj thaj tsam li plaub, tsib los yog xya kuj siv tau thiab. Ces xws li tsib thiab xya no nws kuj siv tau, ho plaub nws kuj nim no tseem ok thiab. Tab sis qhov zoo tshaj plaws no ces yog rau tus no na yom. Ces xws li kuv siv qhov time frame no yuav coj peb los saib ntawm no no ces nws yog 30 nas this los yog 30 minute, ces peb yuav pauv mus rau 5 nas this los yog 5 minute ntawm no. Ces cia kuv coj peb mus lawm sab hauv kuv mam li piav hais tias yuav ua li cas peb thiaj li yuav buy los yuav sell tau. Ces kom peb nco ntsoov hais tias ntawm qhov time frame loj no no mas txij li ob txoj kab ntsuab ntsuab no mas yeej nyob sab saud xwb ces peb nrhiav chaw buy nkaus xwb. Ho txij li txoj kab liab liab ntawm no no mas nws yeej yog nyob sab hauv no, nyob sab hauv. Ces yog li ntawd no ces peb nrhiav chaw sell nkaus xwb no na. Ces thaum peb pauv time frame loj lawm no mas peb yuav pom nws txawv zog li no no yom. Ces cia kuv muab uas nim no kho kom uas cov qwv pam ntawm no nws ib nyuag loj zog es peb thiaj li pom meej zog no na yom. Ok, thaum peb los rau hauv ntawm no no mas xws li hais tias zaj ntawm no tuaj mus no ces peb tsis muaj chaw uas nim no yuav buy tau. Tab sis thaum nws los txog rau cheeb tsam ntawm no no ces peb yuav pom tau hais tias nws kuj poob rov qab los qhov time frame me yom. Ces thaum nws poob rov qab los no no ces peb tos kom nws hla 50 rau saud no, nws tuaj siab tuaj qis pov chawj tab sis nws hla 50 rau saud, nws poob rov qab los no ces qhov ntawd yog qhov peb yuav siv peb tus Fibonacci los yog tus uas nim no Fibo retracement ntawd coj los uas nim no ua tus ntsuas yog hais tias peb tseem tshiab, yog hais tias peb uas nim no twb trade trade kam peb twb paub lawm no ces peb tsis tas siv los tau. Es peb twb paub hais tias peb qhov TP nyob twg los yog vim li cas peb thiaj li nim no trade qhov ntawd los yog nkag ntawm qhov ntawd no ces peb tsis tas siv los tau. Tab sis yog tias peb tseem tshiab no ces peb siv vim rau qhov tias tus ntawd yog tus yuav qhia peb hais tias SL nyob twg, TP nyob qhov twg no no yom. Ces xws li hais tias qhov ntawm no no ces yog qhov thawj thawj qhov uas nws ua raws li hais ntawd, nws poob rov qab los no ces cia kuv siv tus Fibo retracement no coj los ntsuas. Ces xws li ib txwm no mas peb yuav kawm hais tias peb tso rau ntawm qhov qis no mus rau qhov siab los yog sab laug mus rau sab xis no na yom. Ces yog peb ntsuas li no no mas peb yuav tau zoo li no. Ces kuj yuav tsis yog li qhov peb hais lawm thiab no na yom. Ces kuv ntsuas no ces kuv ho yuav ntsuas txawv zog li uas nim no ib txwm hais ntawd, ces kuv ho yuav tso rau sab saum uas qhov nws poob saum no los mus rau yav tas los ntawm no no na yom. Ces xws li hais tias sab xis los mus rau sab laug no na. Ces thaum cov qws pas ntawm no nws tab tom poob los mus no ces ib nws hla sab qab hauv no 50 tuaj rau saud lawm, nws poob ua ntu zus los mus no ces qhov peb tos no ces yog peb rub tus Fibo no nws los nyob rau ntawm cheeb tsam ntawm no no ces tib lub caij ntawd ua li kuv hais cov uas lawv twb trade trade kam no ces twb pom hais tias muaj tus order block nyob ntawm no ces twb caw rau zaj ntawm no tos yom. Tab sis yog hais tias peb siv Fibo no ces peb caw rau ntawm no. Ces SL nyob rau hauv qab hauv txoj no, yog peb caw os. Ho yog peb tsis caw peb tos no ces thaum nws poob poob los rau ob txoj ntawm no no ces peb tos hais tias thaum twg muaj ib tug qws pam ntsuab uas yeej cov liab poob saum no los es pom zoo zoo hais tias yeej lawm no ces nws yog tus ntawm no no yom. Ces yog li tus uas tauj mus ces peb cia li buy tuaj mus ces TP ib nyob rau ntawm cheeb tsam ntawm no, TP ob nyob rau cheeb tsam ntawm no, ces peb yuav tau take TP ib ua ntej no yom. Ces cia peb soj ntsuas los yav tom ntej me ntsis seb puas yuav yog li ntawd tiag ne no yom. Ces cia kuv ntaus ib txoj kab ntawm no kom peb txhob yuam kev ces peb twb saib los txog qhov ntawm no lawm. Ces no yog txoj kab liab liab. Ok, ces thaum peb uas los rau ntawm no no ces peb puav leej pom ib yam nkaus li ntawd thiab. Thaum peb take TP ntawd tas lawm na yom, ces nws kuj ho yuav poob rov qab los rau sab hauv qab 50 li kuv hais ntawd thiab. Ces yog li ntawd thaum ntawd nws kuj ho yuav hla 50 rov qab tuaj mus es nws poob rov qab los mus no na yom. Peb pom hais tias txoj hauv txoj video hauv no nws hla tuaj mus rau sab saud lawm. Ces cov qws pas saum no nws kuj hla tuaj mus rau sab saud tib yam nkaus, ces nws kuj poob rov qab los no ces qhov ntawm no yog qhov uas peb yuav tau ntsuas los yog peb yuav tau tos buy. Ces xws li hais tias cov uas nim no lawv twb paub paub lawm no ces lawv pom qhov hais tias nws muaj sib txuas ntawm no los yog ntawm no no ces lawv twb caw ntawm no tos ces tus no los nws twb trigger lawm. Tab sis qhov kuv hais ntawm no no ces yog rau cov uas tseem tshiab peb tsis paub hais tias peb yuav tos qhov twg no ces peb ua tib yam nkaus li kuv hais ntawm no. Muab tus Fibo retracement no rub ntawm no los rau qhov qis ntawm no, no ces peb yuav pom tau hais tias nws yuav los rau cheeb tsam ntawm no no na yom. Ces thaum nws los txog li no no ces thawj thawj tug ntsuab uas yeej cov liab liab ntawm no es peb pom hais tias nws yeej tiag tiag no ces yog tus ntawm no. Ces peb buy ntawm no, ces peb qhov SL yog peb tos no ces thaum peb buy ntawm no no ces peb qhov SL nyob ntawm no, tab sis yog peb caw no ces SL nyob nram no. Ces ob qho hais tias peb yuav caw yuav npais ntawd nws qhov twg zoo dua no ces ua li hais ntawd xwb, yog peb tos no mas peb qhov yeej ntawd nws yuav siab dua no yom. Yog hais tias peb caw no mas peb yuav tsis tau zov no yom, rau qhov thaum peb pom poob los no xwb ces peb caw kiag rau ces SL nyob no ces TP nyob no ces tas li ntawd xwb ces ib chim mam los saib saib yeej los swb xwb no na yom, ces peb tsis tau zov no na. Tab sis qhov no no ces peb yuav yeej tsis ntau npaum li qhov uas peb tos no na yom, qhov percent uas peb yuav yeej ntawd nws tsis siab npaum li qhov peb tos no na. Qhov peb tos no ces yog hais tias thaum nws ua li no lawm no ces nws yeej yuav yeej ntau lawm xwb no na yom. Yog peb caw xwb no ces tej thaum nws poob los no nws kuj dhau thi los nram no lawm no ces txhais tau hais tias peb kuj swb lawm thiab no na yom. Ok, ces thaum tas qhov no lawm no ces peb kuj yuav rov qab pom dua hais tias nws kuj yuav rov qab poob los ib yam qub thiab xwb, ces nws kuj tuaj mus tsis dhau, tuaj mus tsis dhau ces qhov dhau no ces yog qhov ntawm no. Ces thaum dhau li no lawm no ces nws yuav poob rov qab los no na yom. Ces thaum poob rov qab los no ces peb kuj yuav ua ib yam li qub thiab xwb, ces xws li cov uas twb trade kas lawm no ces lawv pom tau tias muaj qhov uas nim no order block nyob ntawm no ces lawv thiaj caw ntawm no tos thiab. Tab sis peb yog cov uas tseem tshiab ces peb siv li qhov kuv hais ntawm no xwb, ces kuj tib yam nkaus thiab, tso rau qhov siab cab los rau qhov qis no ces peb kuj yog caw rau cheeb tsam ntawm no thiab. Tab sis nws qhov ntawm no no ces nws kuj poob los tsis txog li lub siab xav no yom, ces qhov no txhais tau hais tias peb tsis tau order no na. Ces cia kuv muab qhov ntawm no tshem, ok. Ces uas tam sim no peb pom tau qhov hais tias yog peb tsis tos peb yuav muaj teeb meem li cas no na yom. Ces yog qhov peb tsis tos no ces ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb pom tau hais tias nws poob saud rov qab los rau nram no, ces nws kuj tuaj hla qhov ntawm no, kuj tuaj hla qhov ntawm no ces ua li hais ntawd yog peb tsis tos no ces qhov ntawm no yuav yog qhov teeb meem no na yom. Ces peb nim no rub tus Fibo ntawm no los rau qhov ntawm no. Ces yog li ntawd peb caw rau ntawm no ces SL nyob ntawm qhov ntawm no xwb no ces tab tom los muab SL noj tag ces nws pais lawm no na yom. Ok, ces yog li ntawd no ces peb thiaj yuav tau tos no na. Ces yog peb tos no ces peb twb pom tau hais tias nws los yom, nws los ces nws kuj los dhau rau nram SL lawm no ces peb paub hais tias tsis yog lawm no xwb na yom. Ok, nws yooj yim li no xwb. Ok, ces dhau li ntawd no ces nws kuj ho yuav rov qab muaj dua thiab xws li hais tias nws kuj yuav rov qab los dhau rau sab nram no, nws kuj hla 50 rov qab los no na yom. Ok, ces yog li ntawd no ces peb kuj yuav rov qab cab dua li ib yam li qub thiab xwb. Ntawm no los rau ntawm qhov qis no, ces nws kuj los nim no yeej rau cheeb tsam ntawm tus no, ces peb kuj npais tau ntawm no tuaj rau saum no yom. Ok, ces qhov uas peb yuav nkag thiab tsis nkag ntawm no no ces nyob rau ntawm qhov peb txiav txim siab xwb. Ok, peb txiav txim siab hais tias puas tsim nyog nkag los yog tsis tsim nyog nkag no xwb na yom. Ok, qhov ntawd ces nyob ntawm peb xwb, tab sis tus qauv uas nim no peb yuav buy yuav sell ces nws yog zoo li qhov kuv tham ntawm no xwb. Ok, ces txhais tau hais tias yog peb tos no mas peb nim no yeej yuav tsis muaj teeb meem ntau npaum li qhov peb cia li caw no na yom. Ok, ces qhov no ces tas li no nyob rau sab buy ntawm no, ces cia peb ho tig mus rau sab sell seb zoo li cas. Ok, ces peb tig los rau sab sell no ces kuj tib yam nkaus li qhov kuv hais ntawd thiab xwb, tsuas yog rau quav me ntsis xwb. Ces peb yuav pom tau hais tias tus William ntawm no, tus saub ntawm no nws kuj thim tuaj rau qhov siab saum no, nws kuj hla 50 rau hauv, ces nws kuj thim rov qab los no na yom. Ok, ces thaum nws thim los no ces peb ua tau li kuv hais ntawd thiab xwb, kuj ua nim no muab tus Fibo ntawm no cab hauv qab no tuaj mus rau saum no. Ok, ces nws kuj nyob rau cheeb tsam ntawm no thiab xwb. Ces yog li ntawd no ces peb kuj ua nim no sell tau cheeb tsam ntawm no los mus rau TP1 ntawm no, TP2 yom. Ok, ces nws kuj ua nim no los mus, tab sis nws kuj ho rov qab tuaj rau saum no, ok, xws li qhov tom ntej no nws kuj ho yuav rov qab tuaj mus txog saum no ces nws kuj yuav rov qab hla los hauv no no ces qhov ntawm no nws kuj yog ib qho thiab yom, nws kuj yog ib qho thiab ces peb kuj yuav ua tau tib yam nkaus li ntawd thiab. Kuj yuav muab tus Fibo no cab ntawm no tuaj rau ntawm no, ok, ces nws kuj nyob rau cheeb tsam ntawm no tib yam nkaus thiab xwb. Ok, ces yog li ntawd peb kuj sell tau cheeb tsam ntawm no los rau TP1 TP2 no no tib yam nkaus thiab xwb. Ces nim no tam sim no nws kuj ua nim no rov qab tuaj li no thiab ces yog nws ua li ntawd no los peb kuj yuav rov qab ua tib yam nkaus li qhov kuv hais no xwb ces kuv ntseeg lawm hais tias qhov ntawm no yog peb pom thiab peb paub li qhov kuv hais no no mas tsawg tus los yeej ua tau no na yom. Qhov ntawm no kuj yog ib qho uas yooj yim rau peb xyaum thiab nws kuj meej pem kawg li. Cia peb ho mam li sib ntsib dua lwm zaus.